Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol yn aelodau yn ymwelwyr a chyfeillion, rai o ardal Abertawe, rai wedi dod nôl o gyfeiriad America, Philadelphia a Awstria cyn hynny, felly mae'n hyfryd I weld pob yr un ohonoch chi yn bresennol y bore yma. We are all aware, I'm sure, that we are living in historic times. So they say, well, every time is historic, I'm sure, as you look back. And we are well aware of the death of Queen Elizabeth, and whatever your political persuasions are, we sympathize today with a family in mourning and all families, and I'll be mentioning her in particular during our prayers. So we think of the situation in our country in general. Ond fe un o'n ni nawr I ganu gyda'n gilydd yr emyn agoriadol sef 64, 64. David Charles gyfyrddin, tydi sy deilwng oll o'm can, fy ngreo'r mawr am diw, dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. 64.
Now, I hope you notice in your pews that we have new Bibles, full Bibles, English and Welsh. We only had, of course, bilingual New Testaments before, but obviously if we were reading from the Old Testament, it didn't allow us to follow in both languages, in English and Welsh. Ac o'r herwydd, gan bod y darlleniad yn dod y bore yma o lyfr Genesis. We turn to the very first book of the Bible, Genesis, chapter 39. If you're in the English Bibles, it happens to be on page 39. Chapter 39 of Genesis on page 39. And if you're in the Welsh Bibles, following in Welsh, we're on page 37 of those Bibles. Hanes gyfarwydd iawn Joseph, a very familiar narrative, a very familiar story, so dramatic and familiar, of course, it's been turned into one of the most popular West End shows, hasn't it? Joseph and his multicoloured coat. O'n i'n cofio canu lot o'r caneuon yn yr ysgol, a lot o ysgolion wedi gwneud perfformiadau o Joseph. Well, this is a part of the history of Joseph, and we'll be looking at him later on in the service. So the 39th chapter, I'll be reading the whole chapter, a little longer reading than usual, but for us to get the flow of this bit of the story. Felly, Joseph a gwraig Potiphar, Joseph and Potiphar's wife. Cymerwyd Joseph I lawr i'r Aifft, a ffrynwyd ef o lawr Ismaeliaid, a oedd wedi mynd ag ef yno gan Potiphar. Aifftiwr oedd yn swyddog I Pharo ac yn bennaeth y gwarchodwyr. Bu'r arglwydd gyda Joseph, a daeth yn ŵr llwyddiannus, a roedd yn byw yn hi a'i feistr yr aifftiwr, a gwelodd ei feistr fod yr arglwydd gyda ef, a bod yr arglwydd yn llwyddo popeth yr oedd yn ei wneud. Cafodd Joseph ffafr yn ei olwg a bu'n gweini arno. Gwnaeth yntau ef yn arolygydd ar ei di a roi ei holl eiddo dan ei ofal. Ac o'r amser y gwnaeth ef yn arolygydd ar ei di ac ar ei holl eiddo, bendithiodd yr arglwydd di yr eifftiwr mwyn Joseph. Yr oedd bendith yr arglwydd ar ei holl eiddo yn y tŷ ac yn y maes. Gadawodd ei holl eiddo yng ngofal Joseph, ac nid oedd gofal arno am ddim, ond y bwyd yr oedd yn ei fwyta. Yr oedd Joseph yn olygus a glân, ac ymhen amser roddodd gwraig ei feistr ei bryd ar Joseph a dweud, gorwedd gyda mi. Ond gwrthododd a dweud wrth wraig ei feistr, nid oes gofal ar fy meistr am ddim yn y tŷ, a mae wedi rhoi ei holl eiddo yn fy ngofal I. Nid oes neb yn fwy na mi yn y tŷ hwn, ac nid yw wedi cadw dim oddi wrthif ond ty di, a mae ei wraig wyt. Sut felly a gwnawn ni y drwg mawr hwn a phechu yn erbyn Duw? Ac iddi grefu ar Joseph beinydd, ni wrandawodd arni, ni orweddodd gyda hi na chymdeithasu â hi. Ond un diwrnod pan aeth i'r tŷ ynglyn â'i waith, heb fod neb o weisio yn y tŷ yno, fe'i daliodd ef gerfydd ei wisg a dweud, gorwedd gyda mi. Ond gadawodd ef ei wisg yn ei llaw a ffoi allan. Pan welodd hi ei fod wedi gadael ei wisg yn ei llaw a ffoi allan, galwodd ar weision ei thi a dweud wrthynt, gwelwch, y mae wedi dod â Hebrewr atom i'n gwaradwyddo. Daeth ataf I orwedd gyda mi, a gweddais innau yn uchel. Pan glywodd fi'n codi fy llais a gweiddi, gadawodd ei wisg yn fymyl a ffoi allan. Yna cadwodd wisg Joseph yn ei hymyl, nes i'w feistr ddod adref. Ac adroddodd yr un stori wrtho ef a dweud, daeth y gwas o Hebrewr a ddygais ti'n plith I mewn ataf I'm gwaradwyddo. Ond pan godais fy llais a gweiddi, gadawodd ei wisg yn fymyl a ffoi allan. Pan glywodd meistr Joseph ei wraig yn dweud wrtho am yr hyn a wnaeth ei was iddi, enynodd ei lyd. Cymerodd Joseph ei roi yn y carchar, lle roedd carcharorion y brenin yn gaeth,
ac yno y bu yn y carchar. Ond yr oedd yr arglwydd gyda Joseph, a bu'n drigarog wrtho a roi ffafr iddo yng ngolwg ceidwad y carchar. Roes ceidwad y carchar yr holl garcharorion yng ngofal Joseph, ac fyddai'n gwneud beth bynnag oedd i'w wneud yno. Nid oedd ceidwad y carchar yn pryderu am ddim a oedd dan ofal Joseph, am fod yr arglwydd gydag ac yn ei lwyddo ym mha beth bynnag a byddai'n ei wneud. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air, a gobeithio bod chi'n edrych mlaen i glywed hanes Joseph nes mlaen yn yr oedfa. Ond fe unwn ni nawr i ganu ein hael emyn sef 621, 621. Yma'n hef y mynydd sanctaidd, Iesu anwyl welen ni gad weision weld o'r newydd fawredd dy ogoniant di. 621. Felly, cyfle i ni nawr yn ôl ein harfer i ddod ger bron Duw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Arglwydd ein ior ni, mor ardderchog yw dy enw di ar yr holl ddeiar. Dyna eiriau'r salmydd gynt ac fe ailiw ninnau i eiriau y bore yma. Ti yw awdur bywyd, rhoddwr pob dawn ac yno ti a mae ein gobaith ni a'n canhaliaeth ni. Ein bod ni falle heb sylweddoli hynny'n aml, na chydnabod hynny chwaith fel y dylem. Dyddai oni sydd wedi mynd o'n blaen ni nerthu ni, wrth ein hochor ni'n cynnal ni, uwch ein pen ni'n cysgodi ni a dan ein traed i'n cynnal ni. I'n cadw ni yn y byd mawr creulon hwn yn aml. As we come before you now this morning in simple faith and belief, yet in deep sincerity also,
when we realize your greatness, we admit also our unworthiness, our shortcomings toward you and toward each other. Gwedd yw yn ar ei ti ein goleio ni nawr gyda ysbryd ni. A hynny mwyn ein galluogi sylweddoli gwir ddiben ein bywydau. Gwir ddiben ein bodolaeth ni yn y byd. Braint fawr ein cyfrifoldeb ni. Ac hefyd y perygl o gam ddefnyddio'r doniau hynny a roddais di ni. Lord God, we all received and aware of the sad news of the passing of Queen Elizabeth. And we thank you now in this service for her life and witness, her service and duty carried out throughout her long reign. A faith which held and sustained her, as she publicly said on many occasions. A woman of faith and belief who remained faithful to her promise to you and to her people. And in thinking of that particular, very obvious and public family, we pray that you will be with all those who mourn today. Those perhaps who have lost loved ones and who are going through difficult periods now, wherever they may be and whoever they may have lost. Be with them, and we remember Jesus' words, that they shall be comforted. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Diolchwn I ti, fel ymhob oedfa, am gyfle arbennig, am gyfle newydd I ddod I ddaddoli di. I ni'n diolch I ti am gymdeithas a saint, a phob bendith a ddaw I ni yn sgil hynny. Mae dylanwad yr eglwys yn drwm arnom ni gyd. Ond par I ni sylweddoli uwch law pob dim, mae Crist yw pen yr eglwys. Ac I ni'n diolch I ti fel ymhob oedfa am dy rodd bennaf I ni, a hynny ymherson dy fab Iesu. As we think of the tradition that we are a part of here in this particular church and the other churches represented, the inheritance and legacy left to us through the work and labours of others. We thank you especially today for the long ministry of Gwilfa Evans in Harrow. His 60 years as an ordained minister in your work. And we ask you now to bless him and the church at Harrow as we will join together this afternoon in celebration there with them. And bless your work wherever the gospel of Jesus is preached today and every day. Help us to be more worthy of the work and sacrifices of our forefathers. And in so doing, realizing the greatest sacrifice of all in Jesus himself. Gweddiw nawr ar I oleuni Crist I lewyrchu yng nghanol tywyllwch ein bywydau ni. Gweddiw ar I ni deimlo ac I weld ei bresenoldeb yn gryfach nag erioed yn ein calonau ni. Fel y gallom fynegu ac adlewyrchu ei efengyl ef yn ein byw bob dydd ni. Wrth I ni gyflwyno ein gweddiau cyhoeddus fel hyn i'r sylw nawr. Fe gyflwyno ni ein hunain a phawb sydd yn llesg ac yn wan. Pawb sy'n teimlo efallai dy fod ymhell oddi wrthi nhw ar hyn o bryd. Tynnu atat yn awr o arglwydd, tynnu atat gwna ni'n un yn dy gariad pyr dy hun.
A gafon nhw'n hyn oll ynghyd am y ddeiant ein hamal, baiau a diffygion i dderbyn di ac yn erbyn ein gilydd, yn enw ac yn heiddiant Iesu ei hun. Amen. Bore bawb, mae'n hyfryd gweld chi gyd. A warm welcome to you all to this morning's service. Llawer o ddiolch i'n gweinidog, a mae'n harwen i unwaith eto y bore yma, ac hefyd i Mike am ei gyfraniad ar yr organ. Just to say, there is no evening service here this afternoon, or this, so nothing at 4:30 or 6 o'clock. As our minister said in his prayer, we'll be joining Harrow in a special service at 3 o'clock to remember 60 years of Gwilfa's, parchedig Gwilfa Evans' ministry. So that gwasanaeth arbennig yn Harrow. Mae'r manylion yn y cyntedd, ac os rwy'n isio gwybod sut i fynd, dewch atai fyddai laws dair nes ymlaen. Y drefn arferol i'r oedfaon sy'n dod yn ystod y wythnos, felly oedfa fer ganol dydd Mercher, dydd Sul nesaf.